Kali ini kita istirahat dulu. Capek. Iya. Sementara istirahat dulu ya, karena juga waktu jam 12 siang ini, sobat. Jadi harus istirahat dulu. Sambil dinginin mesin ya. Nanti lanjut lagi habis sholat zuhur. Terputih Mbak Ibi. Oh nggih Mbah, atos-atos Mbah. Konco Pacitan. Ini posisi masih di ngemplak seneng. Nanti habis ini ke Pacitan. Oke, jangan lupa ya, yang belum subscribe silahkan subscribe, like dan komen ya di channel Bos Junior. Dan jangan lupa ya teman ya, ikuti terus video dari kami selanjutnya. Saya tak istirahat dulu, nanti dilanjut lagi ya videonya ya. Oke.
kembali lagi di channel Bos Junior. Ini kita selesai sudah di Dusun Pacitan, tempatnya Bude Sutiem. Ini hasilnya nih. Oke, kita istirahat dulu ya, panas banget ini. Jangan lupa ya, yang belum subscribe silahkan subscribe, like dan komennya di channel kami ya. Kita pulang, udah sore, lanjut besok lagi.